Элӗксем ырӑ ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ. Района пур енлӗ ӑнӑҫлӑ аталантарса пырасси унта пурӑнакансен тата тӑрӑшакансен тӗп тӗллевӗ. Ку енӗпе пысӑк ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Ҫак кунсенче Элӗкри ача-пӑча ӳнер шкулӗн ҫуртне юсаса ҫӗнетес ӗҫе пуҫӑнчӗҫ тата культура ӗҫченӗсем ҫӗнӗ автоклублӑ пулчӗҫ. Элӗкри ача-пӑча ӳнер шкулӗн ҫуртне юсаса ҫӗнетме пуҫланӑ. Ун валли 65 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлакан подрядчик паллӑ – Элӗк строительство организацийӗ. Ку объекта тепӗр ҫула хута ярасшӑн. Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикине виҫӗ ҫӗнӗ автоклуб панӑ. Ҫӗмӗрле, Элӗк, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенче культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсем малашне пысӑк урапаллӑ куҫса ҫӳрекен сценӑпа, ятарлӑ мультимеди аппаратурипе туллин усӑ кураяҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе 28 миллион тенкӗ ытла укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак кунсенче Элӗк тӑрӑхӗнчи специалистсемшӗн автоклубсене тата унти хатӗрпе тӗрӗс усӑ курма хӑнӑхтарас тӗллевпе вӗрентӳ ирттерчӗҫ. Световое. Световое. Генератор. Верхняя, как его? А, Тент будем называть, крыша. значит, так? Да, крыша будем, да? Вот нижняя крыша тоже тоже есть, значит, да? Ну, все, что в, в оборудовании, генераторы, электрическое подключение с, справа, слева находится, значит, тоже откроем, покажем, там открыто они, значит, так? Вот. И впереди там место для сидения артистов. Элӗкре пурӗ 200 ытла пултарулӑх коллективӗ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ халӑх пултарулӑх ушкӑнӗ ята тивӗҫнӗ. Автоклуб театр юрӑ-ташӑ енӗпе аталанакансене ку тӑрӑхри пур яла та ҫитме май парӗ. Чӑннипе те паллӑ кун паян. Тӗлӗнмелле савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен Элӗк ҫӗрӗ ҫине килсе ҫитрӗ ҫавнашкал чи питӗ кирлӗ автобус, автоклуб. Ун тӗллевӗ питӗ пысӑк. Пирӗн Элӗк районне илес пулсан районта 115 ял. Ҫав 115 ялтан 28 клуб ӗҫлет. Пире тӗлӗнмелле кирлӗ. Эпир нумай-нумай ҫул проект хатӗрленӗ, проектпа ӗҫлетпӗр. Вырӑсла ханте вӑл пирӗн проекчӗ «Культура в малонаселенные деревни». Пирӗн яланах йывӑрлӑх пулса ҫав пӗчӗк ялсене ҫитме, 115 ялти ҫынсене тӗрлӗ-тӗрлӗ спектакль, концертсем кӑтартма пирӗн яланах йывӑрлӑх пулса, мӗншӗн тесен пирӗн пулман. Автоклуба пурӗ 16 ҫын вырнаҫаять. Сцена ҫинче вара вунӑ артист харӑс юрласа ташлама пултараҫҫӗ. Чи пахи вара электричество пулмасан та ку урапаллӑ сцена ҫинчи хӑватлӑ генератор пурри. Вӑл пӗр чарӑнмасӑр виҫӗ сехет ытла электричествӑпа тивӗҫтерме пултарать. Утмӑлмӗш ҫулсенче те ҫакнашкал куҫса ҫӳрекен автобуссем пулнӑ-ха. Хальхисем пач урӑхла. Сасӑ янӑравлӑхӗпе те, аппаратура пахалӑхӗ енчен те, каласа парать Николай Егоров. Ку автобуспа ҫитме пулать, республикӑри кашни яла ҫитме пулать. Унта свет ҫук пулсан генератор ӗҫлет. Светпа ҫине подключать тума пулать пулсассӑн, свет ҫине подключать тума пулать. Вӑл питӗ мобильный япала. Ял уявӗсем иртенӗ ҫӗтре, ял район праздникӗсем иртенӗ ҫӗтре ӑна тоже усӑ курма пулать, значит. Чӑваш Республики 2019 ҫултанпа «Культура наци проектне хутшӑнать. Унпа килӗшӳллӗн регионта виҫӗ проект пурнӑҫланать: культура хутлӑхӗ, пултарулӑх ҫыннисем, цифра культури. Элӗк тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Виктор Степанов.